Нанҳәамза 2 инаркны есуаха ирылагоит Аԥсны ахадарахьы акандидатцәеи урҭ рхаҭыԥуааи ишиашоу ицо рефирқәа. Асааҭ 10 ихмырԥакәа аефир ашьақәыргылара знапы алаку агәыԥ, арежиссиорцәа, абжьырежиссиорцәа, аредакторцәа, аоператорцәа, атехникцәа, абарҭ зегьы аус руеит акадр анҭыҵ. Аԥсны ахадарахьы акандидатцәеи урҭ рхаҭыԥуааи ирыццәажәоит ҳжурналистцәа. Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы ишьақәырӷәӷәаз аформат инақәыршәаны, аефиртә аамҭа етап-етапла ишоуп. Иаарласны ахыркәшарахь инеиуеит Аԥсны ахадарахьы акандидатцәеи урҭ рхаҭыԥуааи хәыда-ԥсада ирзыԥҵәаз аефиртә аамҭа. Аԥсуа телехәаԥшра урҭ аефирқәа акандидатцәа ирыднагалеит хәыда-ԥсада. Насгьы иазгәасҭарц исҭаху, алхратә комиссиа хада аҟны ишышьақәыргылаз ала, арҭ аефирқәа аԥсышәала мацара имҩаԥыслар акәын. Нас аурыс бызшәа хархәар ауан, аха иааидкыланы аефирқәа аԥсышәала имҩаԥыслар акәын. Убри маҷк апроблема ҳазцәырнагеит, избанзар иҟан кандидатцәақәак, аурыс бызшәа аҳәара иаҳа нас иалызхыз, изҭаххаз, урҭ аԥсшәагьы рдыруан, аха иаҳа ирҭаххеит аурыс бызшәа, убри азыҳәан аԥҟарақәа аилагара ҳақәшәеит, иара ателехәаԥшцәагьы нас рыбжьара еиуеиԥшым агәаанагарақәа цәырҵит. Сааҭк ицо аефиртә аамҭа ателехәаԥшцәа имаҷызшәа рыԥхьаӡозаргьы, иара иацу аџьабаа рацәоуп. Уахгьы-ҽынгьы русура еилашуеит апроект знапы алаку акоманда. Ефир цыԥхьаӡа аламҭалаз Аԥсны ахадарахьы аштабқәеи дареи рҽеимардоит. Зҵаарақәак рызцәырҵуазар, рҭак ҟарҵоит. Амҩаԥгаҩцәа ракәзар, рызҵаарақәа заа иаздырхиоит. Лана Ԥшьлааԥҳа сынтәа раԥхьаӡа акәны имҩаԥылгоит алхрақәа ирыдҳәалоу аефирқәа. Уи ԥышәа бзиоуп ҳәагьы азылыԥхьаӡоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыраҿы иара алхрақәа ирызку апроект иҟоуп еиуеиԥшым аформатқәа. Урҭ аформатқәа зегьы рҿы схы ԥысшәартә еиԥш алшара соуит сынтәазы, уи даараӡа иԥышәа бзиоуп са сгәанала. Аусура еилашуеит, ари ҳара ҳзыҳәа даараӡа иуадаҩу аамҭоуп, агәыӷра сымоуп ҳтелехәаԥшцәа ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҭак аҟаҵара ҳақәшәоит ҳәа ишиашоу ицо аефирқәа рҿы. Иҳәатәуп, дарбанзаалак ефир амҩаԥгаҩ акандидатцәа ириҭо азҵаарақәа ихала ишышьақәиргылоу. Убри аан иазгәаҭатәуп иуалԥшьа анагӡараан ажурналист ихатә политикатә гәаанагара насҭха инышьҭаҵаны, аобиективла азҵаарақәа рыҭира хықәкыс ишимоу. Ателехәаԥшцәа рыҩныҵҟа ицәырҵит агәаанагарақәа, абарҭ азҵаарақәа ҳара амҩаԥгаҩцәа иаҳҭиуаз иахьынтә иааз. Иаахтны исҳәоит, урҭ азҵаарақәа еиқәзыршәоз ҳара ҳакәын, амҩаԥгаҩцәа, урҭ реиқәыршәараан хшыҩзышьҭра заҳҭоз, хымԥада, нас аҳәынҭқарраҿы иҟоу, иҵару апроблемақәа ракәын, убарҭ апроблемақәа ҳрылацәажәар ҳҭахын, хымԥада, апроблемақәа рацәаӡоуп, аха иаҳа ихадақәаз ҳрылацәажәеит ҳәа сгәы иаанагоит, нас, агьырахь аефирқәа шымҩаԥысуаз, уи, нас, шәара ателехәаԥшцәа ижәбеит, хымԥада, ауаҩы иагьа азҵаара аҭак иҳәаргьы, сааҭк иалагӡаны ауаҩы ихаҭара закәу шәара, нас, аефир ибзианы иаанарԥшуеит, шәаргьы ишәзеилымкаар залшом. Изгәасҭарц исҭаху, уи ҳара ажурналистцәа ҳаҩныҵҟатәи аусура иадҳәалоуп. Аиаша шәасҳәап, сара аҵыхәтәантәи абри алхрақәа санрылахәыз, ателехәаԥшраҿы аус анызуаз, 2004-тәи ашықәс акәын. Ҳәарада, усҟан иҟази уажәы иҟоуи еидкылашьа амаӡам. Хымԥада, иара ажурналист ихаҭагьы Аԥсны уаҩытәыҩсак иаҳасабала, нас, имоуп иара ихатәы азҿлымҳарақәеи, дзызҿлымҳау аполитикцәа, акандидатцәа, аха уи ҳара ҳус аҿы џьаргьы акгьы иаԥырхагаӡам, зегьы абас еицҿакны досу-досу ҳаицхыраандаз ҳәоуп аусура ҳшаҿу, убри сара сганахьала, аиҳабыра, нас, телехәаԥшра аиҳабыра аганахьала исҳәар сылшоит, абри даараӡа иҳақәҿиаз ус дууп. Избан акәзар, ҳаԥхьа ҳаргылоит ҳзанааҭ, ҳазҿу аус. Аефир ахаҭабзиара амҩаԥгаҩцәа рызнеишьеи, урҭ иаздырхио аинтерес зҵоу азҵаарақәеи рыда изыбзоуроу акоуп атехникатә ҭагылазаашьа. Сынтәа ишиашоу ицо аефирқәа рхаҭабзиара акыр ишеиӷьхаз шубарҭоугьы, ари аформат есымшагьы иацуп иазԥхьагәаҭам атехникатә уадаҩрақәа. Ҳәарада, араҟагьы уи ада ҟалашьа амам, аха еиҳауп узыргәырӷьаша ахҭысқәа. Ҳгәы ҟазҵогьы даараӡа имаҷӡам. Иара иаагозар, иара атехника ахаҭагьы ҳхы иаҳархәо. Ишәгәалашәозар, абри аиааира 25 шықәса ахыҵра иазкны убысҟан абри астадион ду аҟынтәи иҟаҳҵоз арепортаж, убысҟан убри инаҷыданы иаахәан атехника ҿыц, убриоуп иара абарҭ акамерақәа, убри атехника апультқәа роуп иахьагьы абра астудиаҿы ҳхы иаҳархәо, ателехәаԥшцәа ирбо асахьа убри абас ахаҭабзиара ҳаракны иҟалеит, ишаҳҭахыз хар амаӡамкәа иҟоуп ҳәа уҳәар алшоит. Абас ала ишиашоу ицо аефирқәа актәи аетап хыркәшоуп. Уажәшьҭа иаамҭоуп апресс-конференциақәа рформат ала аиԥыларақәа рымҩаԥгара. Дара ирылахәхоит акандидатцәеи раԥшьгаратә гәыԥқәеи рхаҭарнакцәа. Убас шакәугьы, ателехәаԥшцәа зегь раасҭа иззыԥшу форматуп ателедебатқәа. Урҭ мҩаԥысраны иҟоуп нанҳәамза 23 рзы Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.